Puroguraamu y'omurembe aha TV West neekuhikibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka aza akaviri ku murembe. Omureebi wa TV West kankutangirire aha puroguraamu y'omurembe nanye Jacqueline Arinda kandi abakututamu sente n'aba Radiant. Aba Radiant nibo bakumekinga shuwa kureeba ngu egi puroguraamu baagikuhitsyaho. Eriizooba nitwenda kureeba aha bintu ebyo ebirikutuyamba, ebintu ebi turikukozesa twaba nituyonja amaka gaitu. Beitu tureebire ebyo, obwahati amaju hati agu twine tigarikushusha nk'aga kare kandi n'ebi turikukozesa kugayonja nabyo tibirikushushana ebya kare ahabw'okugira ngu amaju aga hati garimu tiles, amaju aga hati garimu entebe z'amaani, gaine amadirisa g'ebirahuri. Mbwenu okugayonja nakwo nikutaana. Kandi oyihireho n'ekyo, obwa hati titukiine bwire, twine obwire bukye obu turikuba turi omuka ahabw'okugira ngu nk'abakyara nainga shi abashaija nibaba bari aha mirimo, nibaba nibakyera akasheeshe agaruka nyekiro. So nikiba nikimanyisa ngu n'okuyonja eka ye aine kukozesa ebintu ebirikumwanguhira bitari nk'ebyaitu ebya kare. Nitwija kutandikana n'ebyeyerezo. Twine ebyeyerezo bingi kandi by'emiringo etakushushana twaba nitweyerera amaka gaitu. Kareho tuza kucwa obunyaatsi boohereza abaana ngu bacwe obunyaatsi baije beeyerere. Haza ebi ebyeyerezo n'ebya kare, ebimwe bikaba biine ebiti, ebimwe bikaba biine obu obunyaatsi obwaitu obwa buriijo, kwonka hati twineho ebyeyerezo eby'amaani. Okukiriininga enju nainga shi omuntu ah'okutuura Tikikwetengwa mukozi kugira ngu oronde omukozi ninga shi omukazi abe niwe akikora. Naitwe abashaija ninga shi weena orikuba ari omuka nabaasa kukikora ekyo. Obwire obu omurembe gukahinduka twatandika kwejunisa ebintu ebiri modern ninga shi ebintu ebiri aha murembe. Oyihireho nk'obwakare tukaba twejunisa ebintu ebya local, tucwa ebyeyerezo. Oshanga nituteeka puresha abaana ngu muze omu kishaka muronde ebyeyerezo muze nkahi kwonka obwahati twine ebintu ebirikubaasa kutuyamba tutatairemu maani maingi. Nk'abashaija, abashaija naitwe kare oku oshanga omushaija ngu takubaasa kukiriininga, okiriininga kuri okw'abaana, okw'abakazi ninga shi okw'abahuuku kwonka obwahati niiwe omushaija ninga shi omukazi ow'ekitiinisa noobaasa kwekorera omurimo ogwe orikwejunisa ebintu ebirikubaasa kwanguha kukozesibwa. Ahabw'okugira ngu abamwe nibaba baine za wool carpets, wool carpets ziine ebyerezo ebyayo, eza tiles nazo ziine ebyerezo ebyazo, hariho nangwa n'aba hati abaine siminti abakugipaintinga ekaba nayo ekabonera nabo nibaba baine ebyerezo ebyabo. Beitu byona ebyerezo ebi nabyo nibiba biri eby'omurembe. Ninza kubanza kuboreka oku orikubaasa kweyerera eka yaawe orikwejunisa ebintu ebitakukuhenda. Omuri ebyo twinemu akaburashi aka, tihaine oku ndikubaasa kukigamba omu rurimi rwaitu rw'Orunyankore kwonka n'akaburashi ninga shi ekyeyerezo mwena nimukimanya. Akantu aka nookakoresa omu ka yaawe waaba nooyeyerera ahantu ahoorobi. Ahantu ahoorobi niimanyisa ki? Noobaasa kukikozesa waaba nooyeyerera nk'omu nju omunda ninga shi omu kompawundi ahatagumire. Hariho omu za burashi ezi amaka abantu baingi obu bakeetegyereza naanye nyetairemu baguma nibakuratira karazi ninga bakuronda kwarite ninga shi ekintu ekiri aha murembe. Na munonga abakyara, abakyara nibakunda kuforinga karazi. Abakyara baingi nibakunda karazi nk'ezi, hariho kara ya pinki, hariho kara gurini, hariho na animal purinti. Ebi nibabyejunisa munonga kwenda ngu enju oshange eri dizayini gye ninga shi eboneire, oshange omuntu kapeti y'aha muryango eine kara egi, ekisiimura kiine kara egi kugira ngu enju ebe yunifoomu. Ku turikuruga ahari ebi eby'okweyerera hariho eby'okusiimura entangura. Obwakare okashanga nibatutuma omu kishaka kuza kuronda obuti oburaingwa, tubanza tubwanika bwoma tubuteera amoya gahwaho. kuza nanka kwihamu entangura omu nju. Kwonka obwa hati omurembe ku gwizire twafunayo aka akantu nibakeeta akeeyerezo mbwenu kwonka n'akeeyerezo k'okuteera entangura ahaiguru. Nikabaasa kuba noobaasa kukareeba ngu ni kagufu kwonka nikabaasa kuhika omuri nanka oburaingwa bwona obu orikwenda. Noobaasa kukagira oti oteere buri shonda yoona ei orikwenda kuhikamu. Tikaremeire kanguhi kugira ngu omuntu weena nabaasa kukejunisa. Hariho na waaba noyeyerera omu nju, haine obu orikushanga wayetenga kugira ngu ebi wayoora, ebi wayeyerera ogire oku wabiyoora. Nabyo tukaija twafunayo akantu aka ak'okubaasa kuyoresa, haza akantu aka nikaba karimu elements ezindi ningashi obuntu obundi, harimu eki turikweta nk'abantu abaine amaju marungi, harimu akantu aka noobaasa kukozesa sinki ninga shi okutse even noobaasa kukozesa sinki ninga shi kare nana omu toyireti ezi toyireti eza buriijo ez'okufurashinga zaaza zigwire noobaasa kukakwata okakutsemu habonere. Harimu na aka akaburashi aka noobaasa kukejunisa waaba imwe abantu abaine enju ziinemu nanka kapeti za wuulu noobaasa kukejunisa kweyereramu kugira ngu kari sofuti tikakubaasa kuhara ninga kagyende ehuuzi za kapeti. Harimu nana ekindi harimu n'akandi akantu aka kari nka sikwiza ninga shi tiimu oku noobaasa kukigamba omu rurimi rw'orunyankore kwonka nikabaasa kukurura amaizi kagira waaba nooyozya nk'omu sitingi ruumu ninga shi noobaasa kunyuruza otwizi waaba noomariiriza kumopinga ninga shi kusiimuura enju noobaasa kukejunisa. Harimu ekindi element akantu akandi ni ka hand brush. Hand brush egi noobaasa kugyejunisa waaba nooyozya nk'ebintu by'omunju kagire nk'ebafu, nk'enkaito nari ekindi ekirikubaasa kuba ninga shi nk'ebigyere abarikushanga baine ebigyere biine nk'enanka nk'emishatuka noobaasa kukeejunisa okuute kugira ngu ebigyere byawe bibonere. So akantu aka nako kari nka multi purpose. Imwe abarikwenda waaba noojunisa akantu nk'aka Tikwetengwa kuza kuronda ebintu ebigumire. Ronda ebafu yaawe, oteekeho amaizi, oteekemu sabuuni ehikire, okateekemu, kazemu ebifuro, oyozye gye kapeti yaawe mpora mpora kugira ngu kapeti etakasiisikara. Hariho entangura kandi hariho omucuucu. Obwahati twineho ebintu biri biri different ninga shi ebintu by'omurembe eby'amaani ekirimu nka laptops, TVs hamwe nana n'obumeeza ninga shi ebintu ebindi. Haza twine obuntu bw'amaani obu turikuba tutaire omu nju yaitu kugira ngu buboneze eka yaitu mbwenu obwa decoration omuntu naata nk'akantu omu nshonda n'obuntu bwingi. Haza obu obuntu waaba nobucleaninga hati titukikozesa bitambaara, ebitambaara nibiba nibihara kandi ebitambaara hariho obutakuhika nk'aha keyboard nibiba bitakuhikamu gye nk'omu tiivi omwo omu za koona z'omu mbaju niziba zitakuhikamu gye. Nooba oine kukozesa obwo obuntu oburi soft munonga, nibuba buri soft kandi bo nibaba babukozire kuteera omucuucu. Kandi oyihireho obwo, hariho obw'amaani nibabweta rubber dust cleaners. Rubber dust cleaners ezi n'obuntu nooguma nookanyiga ko nikareeta orwoya haza ogwo omwika gubingamu omucuucu. Nk'oku orikuba noohuuba, okuhuuba ngu omucuucu gurugeho, obwo nabwo nibuyamba munonga aha bintu ebyo ebitakuhikaho akatambaara nainga shi ebintu ebi otakwenda ngu biharwe kugira ngu waasiimuura bareebe nihaharwa. Hariho eki turikweta vacuum cleaners. Vacuum cleaners ezi n'ebyoma, machines, noobaasa kuzikozesa na munonga aha wool carpet nainga hoona ahu orikuba oine noozita ahansi nooki nooguma nookicleaninga nk'oku orikukireeba nikwo oku orikukikozesa nooguma nookita on kandi kyo nikiguma nikiihaho omucuucu ahu gurikuba guri na munonga abaine wool carpet ninza ku insistinga Nimwe mukwetaaga ebintu ebi. Nangwa nibakira n'okubikozesa omu mamotoka, kwonka ahari eri izooba nitwenda kureeba aha birikutuyamba kukiliininga omu nju. Reka tuzeho omu kahuumuro na bwanyima tugarukye. Otakarugaho.